Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponikta. Dipualong kedo hailong park along arta kijom hek au somaratum ningkache hangadim pinchong det. Kelang dunatum therak mimi. Dipurong sopi hailong park mati dipuaroy a park along arta kijom hekatum kijoya menpen ningkache hangadim pinchong det. Pinpurmi labang so park along arnivangta adapen arnikang samapor arta kijom hek au somar anparda tuition kacharle au somar atum Cilangno dak mati, langno dak ningka cehang asan chom thekpon long. Lasia pia potom amit hang au somarapan, arong ka celang amen pen, lahayau somar akai along, kang tingkuk atowar kemanji ang ring. Lasia apia potom, school mati, tuition kedam, kacelang nun kenang sot. At hebang so park along, keong dongki, karbiao somaratum si keong. Birta kelong do natengki aje hek atum arta ki jom hek chelang no dak atum aphan kenep kangsai asayanta denglo sita kaita phere wangwesi chelang no dak asai plutple detlo lasia hamphanga song mati ke the kere atum lahaya sai langno along ke klang ke pangching mati ke khang don kenang sot apor lokali karbi society along ka he no dak je atomon diphurong sopi along un plup tanglo jasemet arta ki jom atum nadak bang ke hadi nilitum athemenela nilitum kela bozar along si kai kira dowelo apente nilitum kela parking tes si curung he sasi an tu det kala nilitum ke sang tada dak abirang apunat bang be amasi ke lapunat ke sana kuripi ne po ladim do lapunat bang po ingke ang thek long lok ting tum son abatai do lu thek long mami tung ke akan jareng su pon na dolo engke mami tung bang ke lason le mundit pin pen atu dam du na dolo he kami ni tung thek long ti ko ong akai ke imena karbi yan tum tadu lapente parok tum tadu kon ana harta lo harta bang ke ningkan trip po fit rock bang lason sido tung thek long mate ne harta du utung ni kali aning ke dok puyat ma de lason alang tung ko pikam se puang wang lo la ini ke aning ci dok sistem ga sini tum non make thedun no aning ci dok sistem sido madang mate bang ke tanong bong ke lason tuklem de datsi ke me ya le ini celang dak ya le nili tum san pare dun son nili bang velang tami hala mami tum indut bang tum pare ke pare dun atum dulu san pare bang dulu pare hulang itu kupila latum ke tagdun ke ko son ne tami latum sohud bang ke pupo api bang ke aku presiden ya aku bang kubom ya son jadi itu bang si bang ma son adu ana lang dulu buai sap si dokong lo son tadu dak lek dong asal thalo yo la korte mali tuman adu dudun ko la si ok la sona or lang no adu ke chuklem nang ni apen pa chuklem long le usini tum tag ni no la si la non alang ni te phandak dang dawang lo mi thulo la si la ton mani apia potom ta tuition ka dam po podun tot ko banga chokchi la si nang tum ta apia potom ta nang tum ta chilang tum tu apen la anam dalo ham phanga song tum ta hodai ta la chirok tok ason si duna pu si ni ta chunin dun lo dak milking ke parking tax churung tum tema po nona smuta sona khasela kopi tung thang sona khasi pu ke sang wang po thedung long lo ti lo ke okor karbi pude de bang khai tadu apen bang khai long tai litung karbi pi tung nang dun tum tadu asila hai hui bang ke chilang dun dak ti lo siti semana tung la korti tum ta bojai dun lo ni tum ta ahut penge bojai dun ha sikamel yak tung ek kroilo ta party ka prega tum ta ko bang thubom titi lasi kado ko be ham phang som ta la solong bang ke kilang cari bang ke nang so ko yala hai ni tum MSC Richard Tobia Phande Hori Lem Salong Bang Pharo Sose Arada tum ration card kelong lia tum prabjin pen nang pivek nang ji pusi choning ripon Niphaing kora hini arni de Hori Lem Salong Bang Pharo Sose Arada tum ration card kelong lia tum chingrum si kilik nang le lia prang prabjin pen nang pinang ji pusi Duar Bagori MSC Forest Board Chairman Richard Tobia Phan choning ripon padu Lapen ke rata tum ta ration card ke long lia tum pusitami lems along kong chun bang atum pen nang jin sosi la an arnita sanglin kep an nang pipon bomlu sitami neli tum ke kacho endona tum sitami chetherak thume melu lasi neli tum ta methanga men pen sangcho endon long puasonti ning ing sampik poputa rata tum pen ning jepon
lapen non ke dobom duar bagori MSc Richard Tobia phanta choropar piglo athe nelitum kiduk det aratpu nangma thasi achiklo jonwangta ake joipen sang nangki piapot ningching sampiklo puta pherangkia thengno hudak arata tumpen ningjepon lapen dei hori lems kong chunbang ahin penta choning ripon lo rat atuma phan prabjin pen ration card pipa jirjia phan lapen kong chunbang pen rat atum phanta chechak dono prabjin pen nang pipo puta lamchak chipi dunlo tarapung pen dor sing tokbi Karbiang Long News Tuge gedukila tumbi jangri puting jodum arhan tame ni tum karawi sikidam tang ciklo bang tame itu ma secretary sang nang pi ni tum sapi mar tam tame uso tibu krong neng tame ni tum ciklo bang tame sang nang pamin me la si ke hang batai tin tame lang ni tum hanang pi si prabjin pen non cái bang gì election aprang den polo tang te ni tum phan car nang pi son te car nang pi ji phan si la sar dam phan si me chuning ri lo nali men chithani ma ni men probi rom pi uri pongka lekhe aro kalang dei so ei mani Thai mà nên như vậy, có lúc người ta có si, chỉ có những món thằng cháu nó nak cho hang dun có bị sự tham mình phần cái bữa sáng đi, nak pi bom lo si project pen, có cho long, có phải cho hàng long cái si cho nó. oh mane car nak PG phan ke the ke ding num phan MSc local MSc Dr Tuliram Ronghang Dr Mumin la lang li tum phan nang pa PG phan si nang li hin beta ka chuning ridun lo di na da sorry lon tang te lang dak pen ko an hilu la ho Lu tarin koi baru, nang li meng pu miang te miris lagi. miris le tang te nang li tum hem tun ta car long igilang ma Nali tengah yang pencuri dulu. Ada mana ni tu non kejo, itu kelah harat saya deh. kalah Apa sih bangsa kar ke kelong ada ni si ada tu. arai do Kita minang kejo, ada kelong loh he, kelong minta dulu. Kalah. Kita minang kelong le tu masa mi kelong aja pasal ni lucu ni tu dulu. tang te ningkan an lo nang li tum car ke long le ke Kelong le pina na ningkan dulu lah kelong le tu bantang ke. kalang di Bang long tu melong loh he. Kita minang kelong le tu mana semi. Non kelong apa jadi pasal ni lucu ni tu. kalang la di long dun Acak lo jangan pas tapi ni tu. long bom di Itu sami. Eda kara be kedo nak praktek. nang plak plek seta mek sang long bom pu boy phi seta me prabjin pen ration card nang ki PG phan si nang li tunga chuning ri Oh, lo kalang lo. doktor Diphu Medical College and Hospital along Sai Choklem dona bangphu bamoning hiya methang apranche ende Birta kelong dona tengke bangso bangphu niphai kresir kep arni malomsi lapuson kok that kachipi lapen inkora hini ansi ke thek longa jok kamen thu adunga rai doun epin lo lapen ke soka chelanga tumta kamen thu jok penang an kasik sak dolo Alangli bamoning hilake Diphu Medical College and Hospital along Mapuna Groups member mati cleaning asai si Choklem dona bangphu pusi Birta longpon Bangso bang phu kopia joinisi lapuson kok that kachipi ma birta tok boma pora hut anki klardak abirta longpon pelang Jangreng bangke thomatuma phat PMAYJ hemso patang pipedet Nijang Karbiang Long Hamren Ward number 4 angkang arlo Tirkim arong along arta kijom hek au somar Jangreng bangke thom PMAYJ hemso non puanta patang pipedet India kang pipen an parta Karbiang Long Autonomous Council pen Karbiang Long arata phan mesian pen pado pathak jipura saike klem ing tonte pina hutsi lapuson alam ke klang roke manghume me alam Contract kachu huma bangaling pusitami bangso hemnon arve nang sunsiako patang pieson ti mesenji Jangreng re ahem so patang pipedet ke Karbiang Long ke thekeding local MSc CEM MP aphan langrop loputa hawar aradatum chethan rinti Au somaratum kamatha abidi jodetlo athe non ke dobom ahemta arvelet nang sunlo pulo tangte ke do athai amatse avelo lasi bangso ahem suka patang pivek ja phansi ninga klongben choning riponlo non kilik nang kele podok dok apora hutsi lapuson alam nang ke klangke manghume me alam Hemang petang pinai kulo, somar pan pinai kecoa muha sita sabang nang rap nang kulo.